Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menyambung pengajian kita dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri, yang mana sekarang kita masih berada dalam fasal yang disebutkan sebagai fil imamah, iaitu membicarakan berkenaan dengan hukum ahkam yang bersifat paut dengan menjadi imam. Maka pada pengajian kita yang lepas, kita sedang membicarakan berkenaan dengan siapa yang paling afdal menjadi imam. Maka jumhur ulama, kebanyakan ini para ulama termasuk mazhab al-Imam Syafi'i, maka mereka mengatakan yang paling afdal ini menjadi imam adalah al-afqah, iaitu yang paling banyak memahami hukum ahkam ilmu fiqh. Ini disebabkan apabila seseorang itu menjadi imam, kalau sekiranya dia melakukan kesilapan ataupun dia ditegur oleh makmum, maka dia dapat mengetahui apa yang sepatutnya dia melakukannya, dan supaya dia tidak menyebabkan solat ini menjadi batal, dan ini mungkin akan menyebabkan rosaknya solat makmum. Maka mempelajari dan mengetahui akan ilmu fiqh dan ilmu-ilmu yang bersangkutan hukum ahkam, lebih-lebih lagi dalam bab salat, itu dikedepankan ini daripada bacaan. Yakni maksudnya, kalau kita ada seorang yang faqih yang mendalami ilmu fiqh sebagai misal, akan tetapi bacaannya tidak sama dengan orang yang kedua. Orang yang kedua misalan bacaannya Masya Allah, dia menghafal Al-Quranul Karim ataupun dia membaca dengan tajwid dan baik, akan tetapi dalam segi ilmu mempelajari hukum ahkam dia kurang, maka yang dikedepankan adalah orang ini yang pertama. Jadi yang pertama adalah afqah, yang kedua adalah aqra'. Dan berdasarkan dengan hadis Nabi SAW, apabila Nabi SAW ini ditanya siapakah yang paling afdal, maka Nabi SAW ini mengatakan aqra'uhum, yakni yang paling aqra' di antara mereka. Maka ulama kita mentafsirkan hadis ini sebab pada zaman sahabat Nabi SAW, apabila mereka maksudkan dengan perkataan aqra', maksudnya mereka maksudkan adalah yakni mereka-mereka yang memahami hukum ahkam Al-Quranul Karim. Jadi dia bukan saja masalah seseorang itu boleh membaca ataupun tidak boleh membaca, ataupun bacaan yang baik ataupun tidak baik, akan tetapi dia dapat ini mendalami apa yang ini dibaca. Sebab sahabat-sahabat Nabi SAW, mereka ini apabila menghafal beberapa ayat daripada Al-Quranul Karim, mereka tidak akan menghafal ayat yang seterusnya setelah mereka mengetahui isi kandungannya dan juga mengamalkannya. Ini adalah daripada perkara yang diamalkan oleh para sahabat Nabi SAW. Jadi kita tidak boleh, jangan kita keliru apabila kita berhadapan dengan hadis berkenaan dengan aqra', sebab ulama-ulama kita mentafsirkan apa yang dimaksudkan dengan perkataan aqra'. Dan selepas itu kita membicarakan yang ini siapa yang lebih warak, selepas itu siapa yang lebih baru ini melakukan hijrah, ataupun salah satu daripada ibu bapa ni misalnya melakukan hijrah, maka anaknya dikedepankan dalam salat menjadi imam. Dan selepas itu siapa yang lama dalam Islam, siapa yang lebih tua, yakni misalan yang dalam segi umur, dan begitu juga dalam segi nasab selepas itu, dan siapa yang baik ini akhlaknya, dan siapa yang selalu dipuji oleh masyarakatnya dan sebagainya. Begitu juga ini dengan pakaian juga kita membicarakan, penulis juga menyebutkan tentang pakaian, ini siapa yang lebih bersih ini pakaiannya. Dan selepas itu ini baru siapa yang lebih sedap suaranya, dan juga cantik ini badannya. Dan ini adalah daripada sifat-sifat yang kita membicarakan pada kali yang lepas. Dan kalau sekiranya semuanya sama dan semua mahu menjadi imam, maka mereka harus melakukan undian. Jadi sekarang insya-Allah taala kita kembali kepada kitab kita. Hari ini insya-Allah ini kita akan masuk kepada apa yang disebutkan oleh penulis seterusnya. Dia mengatakan wa imamul masjidi wa sakinul baiti walau bi ijaratin muqaddamani 'alal afqah. Yani imam masjid dan pemilik ini rumah ataupun penyewanya dikedepankan daripada seorang yang afqah. Yakni maksudnya, kalau kita melakukan salat di masjid, kalau di masjid itu ada imam yang dikenali sebagai imam ratib. Imam ratib ini adalah imam yang dibayar oleh masjid untuk menjadi imam.
maka dia yang paling afdal sekali menjadi imam, walaupun di belakangnya ada seorang yang afqah, seorang yang lebih faqih yang daripadanya. Siapa yang lebih afdal? Yang lebih afdal adalah imam masjid. Begitu juga kalau sekiranya kita pergi rumah orang, ini misalan, siapakah yang paling afdal menjadi imam? Yang paling afdal menjadi imam adalah pemilik rumah itu. Ataupun dia menyewanya, misalan dia tidak memiliki rumah itu tapi dia menyewanya, maka dia lebih afdal menjadi imam. Jadi sama ada seseorang itu memiliki rumah ataupun dia menyewa rumah, maka dia lebih afdal menjadi imam, walaupun tetamu yang hadir di rumahnya lebih faqih daripada dirinya sendiri. Jadi ni dua perkara penulis yang mengatakan di sini. Pertama sekali adalah imam ratib yang dibayar oleh masjid menjadi imam. Yang kedua adalah pemilik ataupun penyewa rumah, walaupun dengan sewaan, maka mereka kedua dikedepankan di atas orang yang afqah. Walaupun afqah ini seperti mana kita mengatakan dia yang paling afdal menjadi imam, tetapi dalam keadaan seperti ini dia tidak dikedepankan. Maka yang dikedepankan yang paling afdal menjadi imam adalah imam masjid ataupun yang memiliki ataupun yang menyewa tinggal dalam sebuah rumah. Melainkan kalau mereka kedepankannya, maka tidak ada masalah. Dan selepas itu beliau mengatakan wama ba'dahu, dan dikedepankan atas afqah, dan wama ba'dahu termasuk akra, termasuk aura. Yakni kita membicarakan tadi berkenaan dengan siapa yang paling baik bacaannya, siapa yang paling warak, siapa yang paling baik akhlaknya, siapa yang paling baik bajunya, siapa yang paling cantik badannya dan sebagainya. Maka ini semua tidak dikedepankan atas imam masjid dan yang pemilik rumah. Walahuma taqdimu man arada, tetapi kedua mereka balik kepada imam masjid dan sakinul bait. Mereka boleh kedepankan siapa yang mereka mahu. Jadi kalau orang datang rumah kita, misalan kita sahibul bait, dan kita lihat masya-Allah ada seorang ulama ini datang ke rumah kita, maka kita kedepankannya. Tetapi tidak wajar baginya misalan untuk dia terus menjadi imam. Ini adalah satu kesilapan. Kalau sekiranya kita pergi rumah orang, harus kita faham perkara ini dengan baik, ya. Jangan kita terus jadi imam misalan. Maka kita menjadi imam dengan izin. Kalau kita berada di rumah orang, kita menjadi imam ini dengan izin. Tapi kalau sekiranya pemilik rumah mau menjadi imam, itu lebih afdal bagi. Itu lebih afdal baginya. Dia yang menjadi imam. Naam. Wal sultanul a'zam, dan pemerintahnya sultan di sini boleh membawa makna khalifah, iaitu kita mengatakan khalifah bagi negara Islam. Kalau zaman sekarang kita mengatakan seperti presiden ataupun prime minister. Wal a'la fal a'la minal qudah, dan begitu juga qadi, yang di mahkamah misalan, qadi yang paling tinggi sekali di dalam mahkamah di antara qadi-qadi yang lain. Dan begitu juga minister-minister yang lain. Jadi di sini ada tiga perkara. Pertama sekali adalah pemerintah yang tertinggi seperti presiden atau prime minister zaman kita zaman dahulu. Kita membicarakan tentang sultan, tentang khalifah. Perkara yang kedua adalah qadi. Sama ada qadi high court, kalau zaman sekarang high court ke kita mengatakan mahkamah-mahkamah yang tertentu. Ini adalah perkara yang kedua. Yang ketiga adalah al-wulah. Al-wulah ini dia seperti minister yang diberikan kewalian atas tempat-tempat, seperti bahagian timur, bahagian barat, yang diberikan tugasan pemerintahan. Maka mereka dikedepankan ala sakini wa imamil masjid wa ghairihima. Jadi tiga golongan ini di mana saja mereka pergi, mereka dikedepankan menjadi imam. Misalan kalau kita di negeri Islam, misalan prime minister muslim, presiden pun muslim misalan, maka presiden nak melakukan salat di sebuah masjid. Dia nak melakukan salat di sebuah masjid. Siapa yang lebih afdal menjadi imam? Yang lebih afdal menjadi imam adalah presiden. Yang lebih afdal menjadi imam adalah presiden itu sendiri. Sama juga dengan minister. Kita di Singapura ini mungkin kita presiden kita seorang wanita yang buat sekarang ini, walaupun dia muslim. Akan tetapi kita lihat misalan minister misalan, minister in charge of Muslim affairs misalan, seorang muslim. Kalau sekiranya dia melakukan solat misalan di masjid, maka lebih afdal dia dikedepankan. Tetapi kita tidak pernah lihat ini berlaku.
Tetapi bukan maksudnya ia tidak boleh berlaku. Kalau sekiranya dia mengatakan misalnya saya mau menjadi imam, maka dia lebih afdal ini menjadi imam, lebih afdal daripada imam masjid, dan dia kalau pergi rumah orang ini sekalipun, maka dia lebih dikedepankan daripada pemilik ini rumah. Maka ini adalah pengecualian ni dalam bab berkenaan dengan sultan ataupun qadi. Hatta judge, misalnya kita ada qadi misalnya yang terkenal misalnya di Singapura dan dia seorang muslim, maka dia juga ini dikedepankan apabila menjadi imam. Begitu juga dengan minister-minister yang lain yang muslim. Jadi mereka dikedepankan ini daripada orang yang tinggal di dalam rumah ataupun imam yakni masjid. Dan selepas itu ini penulis ini mengatakan wa yuqaddamu hadirun wa hurun wa adlun wa balighun ala musafir. Dan selepas itu dikedepankan orang yang hadir. Hadir ini yang dimaksudkan di sini adalah bukan musafir, ini seorang yang muqim. Maka dia dikedepankan daripada seorang musafir. Begitu juga dengan seorang yang merdeka dikedepankan daripada seorang hamba. Seorang yang adil dikedepankan daripada seorang yang fasik. Seorang yang baligh dikedepankan daripada seorang yang sabi. Ini yang penulis tadi mengatakan. Jadi ada 4 orang di sini. Pertama sekali hadir, hur, adl, baligh. Jadi hadir dikedepankan atas musafir, hur dikedepankan atas abd, adl dikedepankan atas fasik, baligh dikedepankan atas sabi. Jadi kalau sekiranya kita ada misalan seorang yang musafir dan seorang yang muqim. Misalan kita ada musafir daripada luar negeri datang. Siapa lebih afdal ini menjadi imam? Yang lebih afdal menjadi imam adalah muqim, bukan musafir. Sebab ini musafir ini dia diberikan rukhsah. Misalan dia melakukan solat qasar. Kalau sekiranya dia menjadi imam, apa yang harus jadi makmum melakukan? Yani dia, lepas dia salam ini, selepas ini 2 rakaat, makmum yang mukim tidak boleh melakukan salam bersamanya. Mereka harus naik ini kepada rakaat yang ketiga. Jadi ini boleh menyebabkan kekeliruan yakni oleh sebahagian jemaah misalan, maka lebih afdal dielakkan musafir ini menjadi imam. Maka yang menjadi imam adalah muqim, lebih afdal daripada musafir. Ini perkara yang pertama. Perkara yang kedua adalah berkenaan dengan seorang yang merdeka. Walaupun zaman sekarang kita mengatakan semua orang ini merdeka, tapi zaman dahulu seperti sebagai misal, kita ada hamba. Jadi kalau ada hamba dengan orang yang merdeka, lebih afdal orang yang merdeka menjadi imam. Dan selepas itu kita ada adil ataupun adlun. Yani adlun adalah seorang yang adil, yang tidak pernah melakukan dosa besar, yang tidak pernah yang tidak melakukan dosa kecil dengan berterusan, yang tidak mencemarkan maruahnya. Maka orang seperti ini dikedepankan daripada orang yang fasik, yang melakukan dosa besar ataupun yang dikenali yakni banyak melakukan maksiat misalnya. Dan selepas itu kita baligh ala atas yakni seorang budak yang sudah baligh, dan atas yakni seorang budak. Budak ini dimaksudkan di sini adalah yang sudah mumayyiz ya. Yang sudah mumayyiz. Sebab solat daripada mumayyiz sah, tapi solat ini daripada budak yang belum mumayyiz tidak sah. Jadi kalau kita ada budak yang baligh dengan budak yang mumayyiz, maka mana lebih kita kedepankan? Kita kedepankan yang baligh. Wa in kanu afqah, walaupun yang mereka itu lebih memahami ilmu fiqh lebih. Yani seorang musafir faqih misalnya, ulama. Mukim orang biasa saja. Mana lebih afdal? Yang afdal mukim. Lebih afdal ini lebih afdal mukim. Walaupun dalam ilmu fiqh ni musafir ini lebih afqah, tetapi dikedepankan yakni seorang yakni yang mukim. Sama juga yakni dengan adil dengan fasik. Ada orang fasik misalnya alim misalnya, tapi fasik. Tapi ada orang yakni dia adil, yakni salih, maka dia dikedepankan daripada fasik, walaupun orang yang fasik itu lebih alim daripadanya dalam segi ilmu fiqh. Berkenaan dengan orang buta dan orang celik, penulis mengatakan wal basiru wal a'ma sawa, yakni tidak ada perbezaan di antara orang yang celik dengan orang yang buta dalam bab imam, yakni tidak ada perbezaan sama sekali. Seorang buta yakni menjadi imam, yakni tidak ada perbezaan sama sekali dengan seorang yakni yang celik. Kita tidak mengatakan orang celik dikedepankan daripada buta ataupun buta dikedepankan daripada yang celik, sebab mereka martabat mereka sama. Yang membezakan mereka adalah seperti mana syarat-syarat yang kita membicarakan sebelum ini, sama ada mereka memahami hukum ahkam ataupun tidak, bagaimana dengan bacaan mereka dan sebagainya. Dan kadang-kadang kita lihat orang buta ini dia dalam segi bacaannya, dalam segi ilmunya lebih daripada orang yang celik.
maka mereka dikedepankan daripada yang celik, maka tidak ada masalah. Dan kita ada ramai yang ni imam-imam yang buta yang ni kita lihat di dunia sekarang ini. Hatta kita boleh lihat ada sebahagian masjid-masjid di luar negara, imam mereka yang ni buta, yang disebabkan dia hafiz Al-Quranul Karim misalnya, bacaan baik, dan dalam masa yang sama yang ni soleh, yang ni biasanya orang buta yang ni tidak melakukan maksiat, yang ni disebabkan keadaan ini dan sebagainya. Dan selepas itu yang ni beliau mengatakan wa yukrahu an ya'umma qauman yakrahuhu aktsaruhum bisababin syar'i. Makruh hukumnya kalau sekiranya seorang yang menjadi imam walaupun kaumnya membencinya dengan sebab yang syar'i. Dengan sebab yang syar'i, mungkin yang ini disebabkan misalan keadaannya, misalan dia tidak memahami yang ini hukum ahkam misalan, ataupun yang ini bacaannya tidak betul, ataupun dia melakukan perkara-perkara yang boleh membatalkan salat misalan, maka makmum tidak menyukai imam seperti ini menjadi imam, tetapi dia tetap mahu menjadi imam, maka makruh yang ini perkara seperti ini, maka sewajarnya dia tidak menjadi imam. Tetapi sebabnya mesti sebab syar'i, bukan yang ini sebab misalan dia tak sukanya, makmum tak suka imam sebab misalan imam ini misalan ada rumah besar misalan, ataupun imam ini menaiki yang ini sejenis ini kereta dan sebagainya. Ini semua tidak ada masalah. Tetapi sebab syar'i yang maksudnya dia ada kait mengait ini dengan hukum. Dia ada kait mengait dengan hukum, seperti dia melakukan salat, maka ada makmum ini dalam keadaan syak sama ada salat imam ini sah ke tidak sah. Dia melakukan pergerakan yang banyak dalam salat, dan begitu juga dia tidak ada tumakninah misalan dalam sebahagian rukun dan sebagainya. Maka ini perkara-perkara yang apa kita mengatakan, kalau sekiranya betul yang ini dia melakukan sedemikian, maka dia tidak boleh menjadi imam. Tetapi kalau sekiranya dia melakukan kesilapan dan juga dia ada kekurangan ini pada dirinya, maka lebih afdal dia mengelakkannya. Selepas itu beliau mengatakan wala yajuzu al-iqtida'u bi kafirin wala majnunin. Tidak dibolehkan yakni makmum mengikuti imam yang kafir dan yang gila. Kalau sekiranya imam tersebut yakni seorang bukan Islam, maka tidak sah yakni salat. Begitu juga dengan kalau imam ternyata yakni seorang yakni yang gila. Berkenaan dengan imam yang kafir, kadang-kadang ada orang ini dia mengatakan misalnya kita tak tahu sama ada dia kafir ke bukan kafir. Maka di sini Al-Imam An-Nawawi ini mengatakan kalau sekiranya dia menyembunyikan kekufurannya ataupun dia menzahirkan kekufurannya, kedua-duanya tidak sah ini bagi solat makmum. Kalau sekiranya imam tersebut menjadi imam, selepas beberapa tahun dia dapat tahu dia bukan Muslim. Dan subhanallah ini berlaku ya. Ini berlaku. Ada beberapa tempat sebelum ini mereka melakukan solat bersama imam dan mereka belajar agama dengannya dan sebagainya. Selepas beberapa tahun didapati bahawasanya dia bukan seorang Muslim, maka dia berpura-pura untuk memasuki Islam ini, untuk merosakkan Islam. Ini berlaku. Jangan kita menyangkakan macam mana yang ini benda seperti ini boleh berlaku. Bahkan kita mengatakan ia sudah berlaku bukan di satu tempat, bahkan ini di banyak yang ini tempat. Berkenaan dengan orang gila pun sama juga, tidak sah ini kita melakukan salat di belakangnya. Wala dhi najasatin zahirah. Kalau sekiranya imam itu ada najis yang nampak, yang ini kita melakukan salat di belakangnya dan kita lihat badannya ada najis, bajunya ada najis, maka tidak sah kita melakukan salat ini di belakangnya. Wala rajulun wa khuntha bimra'atin. Dan tidak sah yang ini kita melakukan salat di belakang seorang wanita. Yang ini lelaki melakukan salat yang ini di belakang yang ini seorang yang ini wanita. Begitu juga dengan seorang khuntha. Seorang khuntha adalah seorang yang mempunyai dua alat kelamin. Maka dia juga tidak sah menjadi makmum bagi imamnya wanita, sebab ada kemungkinan dia seorang lelaki. Maka kalau sekiranya dia seorang lelaki, maka tidak sah salatnya. Jadi seorang khunsa ini keadaannya tidak tertentu, sama ada dia seorang wanita ataupun dia seorang lelaki. Ada kemungkinan dia wanita, ada kemungkinan yakni dia lelaki. Maka tidak dibolehkan baginya untuk bermakmum dengan seorang wanita, tetapi dibolehkan baginya bermakmum dengan seorang lelaki. Wala man yahfadul fatihata biman yukhillu biharfin minha. Dan juga yakni tidak sah yakni melakukan salat di belakang seorang yakni yang membaca yakni suratul Fatihah dan tidak yakni menyebut salah satu huruf ini daripada huruf Fatihah ini
dengan yani betul. Au bi akhras au arat, ataupun yani beli belakang yani seorang yani yang bisu dan tuli, ataupun yani belakang yani seorang yang arat. Yani arat ini adalah seorang yani yang apa kita mengatakan dia mengulangi yani huruf dan perkataan. Dan alsar ini orang yang dia menukarkan sebutan ini satu huruf ini kepada huruf ini yang lain. Fa in zahara ba'da salati anna imamahu wahidun min haula lazimahul i'adah. Kalau sekiranya zahir ini selepas salat imam salah satu daripada yang disebutkan itu, maka diwajibkan i'adah. Jadi yang pertama sekali adalah seorang yang tidak tahu membaca Fatihah. Dia membaca Fatihah tanpa makhraj sama sekali. Dia disebabkan dia tidak mempelajari bacaan Fatihah misalan, maka dia menyebut huruf-huruf Fatihah dengan salah. Maka ini mengubahkan makna. Maka apabila ia mengubahkan makna, maka batal salatnya. Dan begitu juga kalau dia mengulang-ulang. Kalau dia membaca dan dia mengulang-ulang huruf misalan, maka ini juga boleh mengubahkan makna. Dan begitu juga kalau sekiranya dia menukar makhraj satu huruf kepada huruf yang lain. Kalau sekiranya dia melakukan sedemikian, misalan dia mampu belajar tapi dia tidak mempelajari, maka ulama kita ada berbeza pendapat berkenaan dengan seorang yang memang dilahirkan begitu. Misalan kalau sekiranya dilahirkan begitu, maka dalam mazhab Imam Syafi'i kita ada perbezaan ulama dalam perkara ini. Ada pendapat yang mengatakan kalau sekiranya dia memang dilahirkan begitu, dimaafkan. Maksudnya dia belajar dan cuba tetap tidak dapat, maka ini dimaafkan. Tetapi kalau sekiranya seseorang itu dia sengaja tidak mau belajar, sengaja tak mau praktis misalan, maka ini tidak sah solat baginya, dan juga bagi mereka-mereka yang melakukan solat di belakangnya. Selepas itu penulis ini mengatakan, kecuali idza kana alaihi najasatun khafiyah. Kalau sekiranya seseorang itu imam dia ada najis yang tak nampak, dimaafkan. Au kana muhdithan fi ghairil jumu'ah, ataupun imam itu tersebut dia tidak ada wudu dalam keadaan hadas dan makmum tidak mengetahuinya, maka salat makmum tetap sah pada selain Jumaah. Kenapa dengan selain Jumaah? Sebab salat Jumaah jamaah ini adalah syarat bagi sahnya salat. Kalau salat imam tidak sah, ternyata selepas salat dia mengatakan dia tidak ada wudu, maka salat makmum juga menjadi tidak sah, sebab daripada syarat sahnya salat Jumaat adalah jamaah. Berbeza dengan salat yang lain. Salat yang lain tidak ada masalah. Kalau sekiranya salat Zuhur misalnya imam mengatakan saya tak ada wudu tadi, tapi jamaah semua sudah melakukan salat, maka sah salat makmum. Akan tetapi salat imam ini tidak sah. InsyaAllah ini sebabkan masa, kita berhenti di sini dulu, dan kita akan meneruskan pada sesi yang akan datang. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.